Yes, so it's Emmanuel's birthday. Omo, see money. Okada no allow Emmanuel drive am o. Emmanuel dey on top okada, dey do fine boy. Dey do fine boy. We resemble you, Liquorose, wey go dey kpai if she see this video now. Abeg you, Emma, Emma, leave us o. Make una leave us for this Obasanjo internet o. Abeg, abeg, abeg. Well, Emmanuel is 25 years old. Congratulations. All right, Emmanuel's Enjoyment FC. See wetin dem do for am. PX5, dem give am. Ogulos 3D game. Customized piano, keyboard, customized guitar, 25 designer sunglasses, Miss Fan, customized coal cutlery set, foldable beddable, 25 money banquet, Emmanuel at 25 money box, 25 birthday message, customized globe wine jar. No be small thing o, omo, this one no be audio, no be audio. See them here o, see the money. This one no be matter of 2 200 o, 5 5 kpanla. No be small thing. Ah, Biggie brother, Biggie brother. Dey do wonders for people o. Dey change their life overnight. No be small thing, no. Wow, wow, wow. Una don try. Una say una be Emmanuel FC. Una don try well well. As una take try for am so, make una dey follow dey try for una mama for village. Make una remember some of una relative wey need money for village, make una dey send them money. It's good. It's good when you remember Emmanuel, you remember your relative, you remember no how, no matter how person dey rich, e get relatives wey dey suffer. Make una dey do am like that, because wetin dem talk about charity, dem say e begins at home. So no be say you go dey do outside while your family members dem dey suffer. No, that one na hypocrisy. Na hypocrisy. So make una do the good reach una house, because last last, if una get problem, na una family people na im go help una. Most of these una celebrities, if una see them for road, dem no go even answer una sef. Greet them, dem no go even answer. Dem go say, "Security, security." Well, I blame them. Na the way wey the country don be, everybody don dey fear. Everybody don dey security conscious. So na the gift be this one by one. They did a great job. They kuku know say man like sunglasses. A whole 25 sunglasses. Una dey worry o. Una go know im choice. Ah, una go know im choice. Emma wey like fashion get taste like wetin? Well, una better choose good one o, because Emma no be all wey go cover. Emma na guy wey sabi body. Well, him himself, he put hands together, come put 25 years, come put hashtag grateful. No be small thing. Emma, Emma. All right, I come say, "I trust the next chapter because I know the author." Wow, wow, wow. That's so nice. So when he post that video wey, you know, okada no gree am ride, he say, "Cause I make 25 look and feel good." Eh? No be small thing o, by entering okada and not riding it, na im make you make 25 look and feel good. Emma, Emma, Emma. Make I call you for una Akwa Ibom dong. Emma. So as you climb okada, you no ride am. We resemble you, Liquorose. Man close mouth o, before im fans go carry knife, he carry gunny. I no dey o, all this Big Brother Naija, their fans, they no get joy o. I no dey. So my correct correct people dem, Emma dey celebrate im 25th birthday in grand style. Of course, una know say party must follow. Make e no do that liquor style o. Do party now, no be say you go go do am later. All right, so im fans, dem come torchlight, you know, motherless baby home to go give less privilege on behalf of Emmanuel. This is so nice. Na so love una for dey do. Una for dey channel am all go less privilege. All right, so dem even print T-shirt, Emirates. No be small thing. And na women, women. My gender, eh? My gender, eh? They can be so passionate. Well, me, I'm not really against them giving their love something. No, no. If you like person, you go want make the person smile for you. So I'm not against that. But my own be say, anything wey you dey do for street, eh? Dey do am for house. Before na house na you belong, you no belong to street. If not, the day wey go red for you, eh, the street no go dey to help you. All right, so my cray cray people dem, so dem say thank you, Emirates. Hey! Hey! Happy birthday! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hey, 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 hey. Enjoyment FC. Na well done o. Enjoyment FC. Thank you all o. I'm feeling it o. With the musical instruments. E choke, literally. You all want me to be closer to my maker. To South Africa. We want you to be adding your name now. God is really with you. What have I done to deserve this sweet treatment? Thank you so much, guys. Na really, what have I done to deserve this sweet treatment? You no do anything, na just grace, na e dey follow you. Yes, so dem say dem want make you dey closer to your maker. Emmanuel, God with us. Na so the level be. Wow, wow, wow. This Big Brother Naija fans, dem dey try o, dem dey try, no be small. It's good to show love. Very, very, very necessary. All right, so my correct, correct people dem, make we see wetin country people talk on top all this plenty money wey dem gather give Emma for this hard time wey people dey cry say money no dey. Money dey o. The first one say, "So, are you guys saying I'm older than him?" Wonders of nature, come laugh. Then the second say, "This old man think he be woman wey him dey reduce his age. He no dey even play ball to give reason of reducing his age." The last one say, "Ladies dey lie about their age. You, Emma, follow lie. Which kind 25? Na wa, all the same, happy birthday to you." Another person say, "So Emma never knack 25 since?" Come laugh. "Be like when I go make my final million, I go start my age from 16 o, make I live long small." Then the third say, "So like this, I senior you, Emma. No wahala, shebi God dey watch na." Then the last person say, "Which one is 25? How old am I? I then make una dey talk true sometimes. Anyways, L L L and P to him." All right, so my correct, correct people dem. Now nobody wants make e be say this person na my junior. Everybody wan dey younger. Why is it that when people mention their age, people go say dem dey lie, dem dey lie, dem dey lie? Some people, once be say your age dey below their own, na im be say e dey lie. I remember back then, wey I sabi like to make friends with people wey senior me. If I talk my age, dem go dey say, "Ah, that you dey lie." The thing go dey pain me because I no dey lie. Na my true true age I dey tell them. Dem go dey say I dey lie. Ah, well, me, I no know whether Emma dey talk true or e dey lie. But this matter of age and lying don pass power these days. Anybody say the celebration birthday is talking age, dem go say e dey lie. Sometimes, if e no be lie, even some guys sef wey even matured pass Emma sef, they are even less than 25. So you can't really say, especially maybe if you quick train your pikin, e open eye well well, you expose am to so many things, you go see say e go dey behave very, very mature. Wey be say people go dey think say, ah, no, no, no. Well, I really don't know for Emma, whether na lie o, as dem dey sabi lie these days. I really can't say. I really can't say. But the only thing that I can say is that una thank you for watching. Una stay beautiful.